no no, una volta immagino io no, devo pensare che vi fai ma si è finito che fa? no, niente, è perfetto che deve fare? ma no, vedi che ti sceso di là vedi che cosa vedi che cosa? no, vedi che vi fai? no, vedi che si è finito no, vedi che si è finito